Bangkay na kan madukayan ang hawak ni sarong lalaki sa salog na sakop kansong 7 Palestina, Pili, Camarines Sur, kasubagong alas 10:30 nin aga. Sigun sa tagapagtaram kan Naga City Police Station na si Police Senior Master Sergeant Tobias Bongon, kasuod ma nagkarigos ang biktima sa Yabo River kaiban sa iyang katrabaho. Alagad matapos na maglangoy sa irarom na porsyon kan salog, daina ini buminatwa pa. Nakadumanda ining biktima duman sa medyo hararong tapos makusog ka considering na mauranan magkakaswapon. Nakadumanda ini sa hararong na parte tapos makusog pang current, makusog pa yung sulog. And dahil na nakakuya, tatiridiretso na dang inanod ini. Kaya nag-report sa kaibanan niya na nawawara na ini, dahil na nahiling. Kasubagong aga kan mahiling kan barangay Tanod sa lugaran bangkay kan biktima na binistong si Bermon Reyes, 29 anyos, asin residente kan Sucat, Parañaque. Patanit na permi kayan kung siguraduhon ta po na kuyan safety ta kung mga kararigos kita kasi malinig man agad talaga dyan ang creek, ang mga rivers. Ano po kaya na medyo maraot sa panahon, mauran, grabe so volume kan tubig, gusto sabihin grabe so sulog, grabe so current. Maglikay-likay po kita po, lalo na si mga nagbabalak magkararigos. Pagirumdum na sana kanepatura sa publiko na maging rigma tuyong makarigo sa mga salog, nga ni makaibitar sa anumang peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.